NEHU University nuai ahi. Aman 69.50% a mu. Khammuandim Kamsing, total of 1200 Kamsing. A nuai a ding, Nianghauvung Hangzo, daughter of Thangkhamlian Hangzo Paite Veng, BSc Honours Botany ahi a, Delhi University nuai a Hans Raj College a zou khia hi. Aman 71.2% a mu. Nianghauvung Hangzo, daughter of Thangkhamlian Hangzo Paite Veng. A nuai a Niangneihkim Faith Home Paite Veng. Amah BA Honours History ahi a, Manipur University nuai a GP Women's College a pai hi. 65.70% a mu a, Manipur pumpi a ding top five ahi. A nuai a ding, Heutunu, hiai tan a na tu hen la, kipahhuai i sa hi. Tuna Pu V Tualthang, Guest of Honour, 54th Annual Conference, Siam Chin Pawlpi Imphal Block, hiai kipahman pe kei ding i sam ahi. Tonsing, son of Kamzagin Tonsing, Langgo. Lamsuanlun Tonsing, son of Kamzagin Tonsing, Langgo. B.Tech ahi a, NIT Agartala nuai a zou khia hi, Agartala. 65.10%. A nuai a kipahhuai sa. A nuai a ding, Phili Moisuanching, daughter of Gonzaga Hatzo, Lamphel pa ahi a, aman M.Com, MU nuai a zou a, 67.75% a mu. A nuai a ding, Niangmuankim, Sylvia Niangmuankim, daughter of Zilianlam, Langgo, MSc Physics ahi a, NEHU University nuai zou hi, 74.70% a mu. Amah hi tun compare thei mahmah hi. Toppers leh degree award te hiai tengin a bia, a ban a piak ding Block Special Awards kichi a, i sepna muthak officer level a sepna muthak hong kipe khawm te ahi. Bang hiam chia hong kipe khawm khalou koi a mah te om leh i kingaisiam dia, a min lou kimu lou ziak ahi chin, chin lou toh bal khawm leh chi kichi a na hi. Khatna ah, Elizabeth Niangthianmuang, wife of H Ginthianlun, Langgo. Aman PO, Bank of Baroda nuai a mu ahi. 2013. Nikum conference apat ko ko Langgo te ahi. A nihna dingin, E Thomsonmung, son of A Amzathang, Langgo. E Thomsonmung, son of E Amzathang, Langgo. Aman PO Bank of India nuai a mu, a pangkon a kipahhuai sa. Zahtakhuai Pu V Tualthang, Guest of Honour a tun na lam na tu din thei sek dia. Kipahman piak khia sek te tengteng tungah kipahthu i gen hi. Ka limsi te hi a, zahtakhuai mahmah i khuallian Chief Guest te va chial ana si hetlou aw ana chi pah Pu T Manga Vaiphei, MLA, Chairman MTDC, hiai kipahman te hong piak khia sek dingin hiai lamah ka chial ahi. Tuni'n, ban ni zahin ki congratulation program poimoh taktak a nei tai sin a hiai lamah hoih ziakin zahna i pe sawnsawn ahi. Kipahman hong i sunzom di. Ningmuannem, daughter of E Amzathang, Langgo. Aman PO Canara Bank nuai ah a mu. Ningmuannem, daughter of E. Angzathang, Langgo. Award leh certificate la khat hi, hiai right side a tu ding a, kichi a kigen gen ahi a, hiai lam a tu ding kitheisak ahi. Sports a te leng tua pai leng. A nawn a ding, Dingmuansang Kullai, son of K. Thanglun Kullai, Lamphel, aman PO CBI nuai ah a mu. Dingmuansang Kullai, son of K. Thanglun, Lamphel Park. A laksak thei diam hia? A laksak thei diam kei leh unit president kin ta lam tai ding, lam theisak e, Lamphel unit president. Late G. Vungkhokang, Langgo, aman PO CBI nuai ah a mu. Evelyn Hoilangching, daughter of late G. Vungkhokang, amah kuan a, Langgo a pan ahi. A nawn a ding a kisakhol ding a, K. Sangbiaklian, K. Sangbiaklian, son of K. Hunzathang, Langgo, aman PO UBI nuai ah a mu. K. Sangbiaklian, a pa amah kuan a kipahhuai sa. A nawn a ding, H. Liansonmung, H. Liansonmung, son of Doctor H. Nengkhanpal, Lamphel Park a pan ahi a, aman PO UCO Bank ah a mu ahi. H. Liansonmung, a laksak thei om kei leh unit president nang kuan poimoh den ding ta. A nawn a ding, H. Thangbiaklun, son of H. Thangzatuan, National Games Village. H. Thangbiaklun, son of H. Thangzatuan, National Games Village. Aman PO UCO Bank nuai ah a mu ahi. A pa amah kuan a kipahhuai sa. A zahtak uh chief guest na tu ding a. Tuin award hun hong kiasak dingte hong kithei khawlsak dia. A lemchang dan a hong kisam tawm a. Thasia leh lou na hong kuan a lianpipi stage sang sang ke zou kei ziakin mimal takin kipahthu ka gen ahi. PO mu midang a om lai tham a, hiai leh sang lou om lai a, block tam, tu tam ana puak sung a, ka mu khat hi president in special tak a hi ding a kisit ahi chih kon puang khol a. Hiai award kipe te hi blocking competition na sai chih lou teng, toppers leh degree level a 60% above kichi ban a officer level nang sepna mute kichi te hi block in a direct a pai um khat leng om kei a. Hi fel la ziak ahi khelom te kingaisiam dia, hiai tanin education award toh kisai kon zou di, kipak e. Tuna Reverend S. Ginmalsawm, DS, EBCC Imphal Division, kipahthugenna leh thumna hon neihsak dingin i sam ahi. A banah special number hon piaksak dingin SSPP NGV unit te ana kisam. Abraham Pathian, Isak Pathian, Jakob Pathian, tuni a kou Siamsin pawlpite Pathian dia hon zong khia Jehova Pathian, na min phatin kipahthu ka hon gen uh ahi. Na mite na hon tawisang in a, mun hoih zaw, mun nuam zaw leh poimoh zaw kia na hon domkang zel a. Tuni a program poimoh mahmah zang thei leh awards leh prize tuamtuamte hon khiat theih ding na hon piak lai ziakin na min phatin kipahthu ka gen uh ahi. Huan a lohchinna chiamteh tak ding, huan a siamsinna a lohchinna tungtuan hon khiat theih ding ka muhte uh ziakin leng kipakin kipahthu ka gen uh ahi. Ka Toupa, ka ma uah na pai ahi chih ka thei ua, na pi na khut a dawk ahi chih ka theih ziak un a, minletna tengteng, pahtawina tengteng nang ka hon khusak uh ahi. Ka siamsin naupangte ading ka hong thum ua, Toupa aw, khovel ka khosakna uah, competition sang mahmah ta a khosate ahihna uah Toupa, a zillaite uh thei zou ding leh theisiam thei dingin a, lungsim hatna, khuak ngaihtuahna hat leh lohchinna hi tou zel lai ahih ziakin Pa, lohchinna ka deihsak un amaute, siamsin mite tengteng teng a dingin ka hon ngetsak uh ahi. A ua sawmkhiat ding ka neih ua, lohchinna kipahpih thak ding ka neih mah bang Toupa, hun nawn a hun thak a Toupa tamzaw sem nangman hon pe lai in chi'n a ka hon ngen uh ahi. Pak pen a pat a naupang pen tan Toupa, na vualzawlna toh hon zui zel ta in chi in. Kipahthu gen kawmin, sisan mantam a hon lei Toupa i tak Jesu Khrist min kong thum uhi. Iti le. A ban ah, SSPP NGV unit i sam le. Huai thu gen ding hi keimah leh SSPP te ngaihna guest of honour dia Pu V. Tualthang, Additional Director, Commerce and Industries, aman a hun hon la dingin i theisak a, amah hon zui dingin a President pan hon zui nga, presentation nei ut ahihmanin a amah toh kiton in a hon paitou leng chi'n ka theisak ahi. Tua nidang a active mahmah ahi a, life member leh ahi. 54th Siamsin Pawlpi Imphal Block Annual Conference and Award Distribution cum Presidential Election 2013 a Chief Guest zahtakhuai Pu T. Manga Vaiphei, MLA, Honorable MLA, Henglep Assembly Constituency and Chairman, Manipur Tribals Development Corporation. Zahtakhuai Pu Pi Rovi, IFS, Guest of Honor. Zahtakhuai Pu Tangval V. Ginkhenpau, President, Siamsin Pawlpi Imphal Block leh Imphal Block Siamsin Pawlpi member tengteng. Award mute tengteng leh tuni a hiai Siamsin Pawl khawmpi sim a hong hoh nu leh pa, u leh nau, kuapeuhmah leh press lam hon sai, electronic media kuapeuhmahte, tuzingin na lak uah hiai khawmpi nuamtak zang dia ka hong din theih hi hampha ka kisa a, kipahhuai ka sa a, a masa in a kipahthu ka hon gen ahi. Siamsin Pawl Toupa'n thupi takin a hon tawisang a, masawnna thupi in ka thei a. Kou lawi khawng nidang lai a Siamsin Pawl ana lunglut mahmah, ana kihaichilh, Siamsin Pawl chih gen chiang phot a zang phur a kiphur mai hon mute khawng ka muh chiangin thupi ka sa a, na future uh hi bright ka sa a, All India level ah leng compete pha na hi kou ua, huaiziakin ka hon suang a, ka hon kitheihsak theihpih a. Na hoih taktak mu, award mute khawng i hong om zungzung a, hiaite hi Toupa i Pathian vualzawlna hi chih mangngilh kei le. Huai na theihsiamna hon neu kha hon gen leng la, kou ka background bang, kou khawng pian tungin hi puan nem a, naungek tuam dang leng omlou, i nute'n a tualpuan gat hambe bu khawng a hon tuam uh. I ek siak nang khawng bang leng ui lei hi ve, ui in khai tawl liak hi'n chin, huchi khop a mawl leh haksa, pheikhok bu di leng lou, slipper bang leng lianpi i phak tan a leng kimu zou lou lai. i muh hun a chu kitleirawl mahmah ta. Khe vuak a kipai, i khe bang kha phalbi chiang mah kak hei hoi. A damdawi di la omlou, far nai khong ki a kha kitat in chin. Huchia gamnuai a hoh lou theilou, singsa lim khong a tat dam huaite bang i khe kikal khong na sut chiang a kha kikap hoih mai zel ahi a. Huaite dinmun ka et in a, tuni in hiai a naupang neu kha kha fel taktak a uat, mark sang pipi mu a hong thang lian ua, born with silver spoon i chi hiam bang ahia. Pheikhok la problem omlou, puannak la problem omlou, chia kha nu leh pa'n hon enkol tou a, nu leh pa thumang takin na hong khang lian ua, hichi in a, suan tham a na hong om uh hi, tu zing in hi Siamsin Pawl member tengteng hi ka hon deihsak in, ka hon kipahpih in, ka hon suang mahmah hi chih hi. Huai tampi i gen khol kei dia, Siamsin Pawl masawn dan hi ka na sui, ka na sui te sek a. Khuali masin a, Shillong tlang ah te, Siamsin Pawl member muanhuai taktak muh dia om ua, Shillong ah te, Guwahati ah te, Calcutta te, Bangalore ah te, ka vak lamlam ahi, kei sinsin te sek khat ka hih ziakin kha, huchi ta, Siamsin Pawl member muanhuai taktak, laisiam taktak, sepna hoih taktak mu khawng ka muh chiangin hi, kipahhuai ka sa a, ka ngaihtuah sa chiang phei chun dong bang a ut thei zomah thok sek a, hiaite tengteng ziakin hi Pathian kiang ah i kipahthu bang ka gen sek a. Siamsin Pawl member khat, New Lamka te, huai mun a computer lam a sem khawng ka kithuah kha ua, aman a nupi ana nei thak liklek a, nupi chu Sapte hi a, Japan pau a siam mahmah a, bazar khawng a vakpih a, chin thanuam khawng a sa mahmah ua. Huaiziakin i vakna lamlam, i ngapna lamlam a Siamsin Pawl member te masawn taktak a muh chiangin hi nuam ka sa a, kipahhuai ka sak thu, tu hiam paikhawmte tengteng zak ding nuam gen a, kon thuchah ut, kon hoih utna khenkhat point tamlou kon gen zual di. Huai chu, a masapen in a Pathian lalgam leh a diktatna hon zong chiat un la. Lalgam leh a diktatna hon zong teitei. Pathian theilou in zaw, koi gam, koi gam a hoh leh tel leng, huai deihhuai lou ahi chih hi ka hon gen masak hen la. A nihna ding a, Pathian lau un la, a lampi tawn leute, na sep gim gah uh mu ding ahi uh, Sam 8 ah ka kigen chia, Toupa lau peuhmahte nuam a sa ua, lampi tawnten chi kha. Huaiziakin lai na sim a na tawl mahmah a, ihmut hoih leh mulou khop in, mit ek kai liai luai in, ihmut suak leh leng, tui a chohtolh khawng a, tui koih a huai sik kawm a, lusuk ut leh leng, mahni kihih thak a, kong a exercise khawng leh zual a, zat sim uh, tawl tak a ka sep uh kha. Lohsam thei mawk ei ve. Sepna leh muh zou lou. Lungkham tak a om thei. Himahleh leng, Toupa lau peuhmah, Pathian na lauhna ua, a lampi na zuihna leh, na sep gim gah uh mu ngeingei ding leh, Toupa a thudiam a tai sek ei a, a hih tangtung sek ahi chih hi chian takin ka thei a. Pilna ut leh, Proverb a kimu bangin a, Pathian lau lechin huai chu pilna bul ahi. hong pilna ding ahi chih hi ka hon chah ut bawk a. A lina ding in a, diktatna leh kuhkalna hon len tinten un chih hi ka hon chah ut a. Diklou tak a hih hi leitung ah a tam lua mahmah a, a tam lua chih in hi huai ka ni ve ngaihna leh om kei. Ai, mi na hihna uh ka bang a chi sam ua, a lohching deuh leh chih di hilou ahi. Ka bial buang khop in lang mahleh uh leng, pak lun tak bang in lang mahleh uh leng, en nawn nawn sawt kidaih lou in a, a mang nawn ahi. A taktak ahi huaiziakin a, diktat leh kuhkal tak in, diktatnate, kuhkalnate hon len tinten un chih hi ka hon chah ut tak a. A ngana ding in a, hat tak leh hangsan takin hong om un. Lau di a om kei a, diktatna Pathian na zahtak a ahih leh, ocean, tuifinriat ah te, lawng ah te, khosa ngei ta, himahleh tlang sip ah, Tenzing Norgay te khong toh, Mount Everest zong masa pen Tenzing Norgay te khong toh, vuk tung a ni bangzah hiam va khosa ta ka hi a. India gam hi a khang tam te lak a, khat chu ka hi pha khol kei mai thei hi leh, un bang te chu, bang ei a, nek leh tak bang leh, mi a leh pha om va te ta i ziakin. Bang hiam chi a, mahni vual ban lou dia kikoih ngot dia hi kei di a. All India level ai hi, hat tak leh hangsan tak in om phot leu teh, huan hi Toupa malsawmna pang ding chih hi ka gen nuam a, himahleh leng i theih di, theih di chu, la in bangchi na gen a chih leh kha, douna hatte zoh hi tuan lou, taina ginte zou tuan lou, midikte leh muanhuaite adin zoh ngai tuan lou. Taka om in, muanhuai taka om in, hong khosa tou un la, Pathian lau un la, huchiin a lohchinna hi i ginsa a, Toupa'n hon pe ut ei ve. A thu zui peuhmah leh, ei hih di dawm sawma khatte bangbang hiam, i sum muh apat in pe leh, aman hi nemsip a liam zoihzoih a koih nang pindan leng kidaih lou khop a hon pe ut pa Pathian kha, i Pathian hi mawk in chin, i pau a hausa e, huaiziakin, unaute, masawn tou zel di in a, Toupa'n a Siamsin Pawl hi hon vualzawl zel hen, ka kipak e. Na hatte'n zoh hi tuan lou, taina hatte'n zoh hi tuan lou, chih thupi toh hon taisakna. A ban ah i tangval Pi Muanngaihte i sam ngal ding ua, a kin thei lam in a stage lam ah hun hon la. Tungthiang maninna hangin minam khat suak hang, pilna siamna leh sante nei in hong lamtou a. I zong tuah in nang in, zatamte lam hai zou ta. Se lung ka gelgel chiang sin lai na e, lungawi ding aw. Sinim semin zun ve ni, i Zo lei vang khua, a mi zata ki it in, Zo lei a lim chin. Ei pum khat suan khawm in, Tuni a dinga Chief Guest uh a zahtakhuai Pu T. Manga Vaiphei, MLA i sam ut a, a deih banga hiai hun hong zang dingin amah i sam ahi. Presentation leng ka na himil ta bang a. Tuni hun a, a program dungzui taka um louvin, Pi Rovi kiang a permission ka nei. Nang neu khat, tulai taka dinga a Siamsin Pawlpi bep hilou, ei tribal community a dinga leng etton tak khat leh ziakin, nangin a nunung zawkin gen inla, a diakin Siamsin Pawlpite kikhopna career guidance hiam lam bang leh nang a bawl ding kilawm na hi'n, tin ka request a. Chuleh maban hi program neu khat ka nei nak lai ziakin mipi hetthiamna, ngaihthiamna masapen in ka hon don ahi. Zaum, tuni hun a guest of honour ei panpih, ka masanga thu hong gen, Pu V. Tualthang ahi. Chuleh guest of honour ma ei panpih, Pi Rovi, IFS, Conservator of Forest. Chuleh tuni hin zaum taktak advisor te, chuleh fel tak mai i president uh tangval Ginkhen.